Sammy, léif Vertrieder vun de Fondatioun Dokter Elvire Engel a vun der Multiple Skleros, léif Kollege vun der Equipe Adventsfest a vun de Fraen a Mamme vun Hoer, Klengbetten a Stengefort. Ech si frou Iech den Owend kënnen ze begréissen op eisem Ofschloss vum Adventsfest 2019 duerch d'Scheckiwwerreechung. Wat eis Gesellschaft zesummenhält, ass d'Solidaritéit ee géigeniwwer deem aner. Dat heescht, all Initiativ, wou Leit sech zesummendinn, déi Saachen organiséieren, sief et Eventer, sief et aner Aktiounen, déi se maachen, fir Suen ze sammelen fir e gudden Zweck, soll een ënnerstëtzen. An dat ass och dat, wat mir och kloer als Schäfferot ënnerstëtzen. Zum engen, dass mer Iech do wou mer kënnen, Iech logistesch ënnerstëtzen, Iech ënnerstëtzen, mee awer och mat eiser Präsenz wëlle kloer weisen, dass et dat ass, wat eis wichteg ass. D'Adventsfest war ee Succès. Mir hu super geschafft, mir haten ee Boni vun iwwer 4.000 Euro. Duerfir si mer dann natierlech och ëmsou méi frou fir kënnen zwee schéi Schecken ze iwwerreechen den Owend, jeeweils an enger Héicht vun 2.000 Euro. D'Sue si schonn iwwerwisen. Den Owend ass dann den offiziellen Akt. Mir soen dann am Numm vun der Fondatioun Dokter Elvire Engel ee rise rise grousse Merci der Equipe vum Adventsfest. Rise grousse Merci an d'Dokter Pierrette Huberty, dat erkläert Iech nach e bësse méi iwwert eis Projeten. Den Dokter Huberty huet d'Fondatioun Dokter Elvire Engel mat hiren eenzelne Projeten am Burkina Faso virgestallt. E Projet, wou mer awer elo geduecht hätten, wou mer dësen Don géife ginn, dat ass e Projet, deen heescht Centre Mère-Enfant, deen am Fong a Mémoire ass vu menger Duechter, déi ganz jonk och gestuerwen ass, ähnlech wéi d'Elvire. An dofir ass et e ganz schéine Projet. Et ass e Projet, deen de Fraen dohannen hëlleft an och hire Kanner, an zemools well d'Elvire war Gynekologin an huet esou vill Kënnercher op d'Welt gesat. All Kéiers do, wann e Puppelchen op d'Welt kënnt, kënnt an déi Kaart do stoen, dass en an där Centre gebuer ass. Effektiv si mir eng Associatioun, déi sech scho länger chargéiert, bal 40 Joer gi mer elo duer, hu, 40 Joer, wou mer eben eis ëm d'Leit, déi Multiple Skleros hunn, an ëm awer och ëm hir Famill, ëm hiren Entourage bekëmmeren. D'Multiple Skleros ass elo keng rar Krankheet. Et rechent een, datt esou een op 1.000 dovu betraff ass. Hei zu Lëtzebuerg schätze mer, datt mer gutt 700 Leit hunn, déi MS hunn. Et gesäit een net onbedéngt, ween MS huet. Wéi stellt een dat fest? Majo, dat si ganz oft esou kleng Gläichgewiichtsproblemer. Dat gëtt och ganz oft missinterpretéiert, also falsch interpretéiert, datt gesot gëtt, deen huet e klengen iwwert den Duuscht gedronk. Dat heescht, dat ass eng Krankheet, wou nach ëmmer ganz vill mat Virurteeler gekämpft gëtt. D'Madame Metz huet d'Aarbecht vun der Associatioun Multiple Sclérose erkläert. Är Sue, well mir hunn déi Appartementen am Fong, ganz vill vun deene elo säit mer déi déi Wunnengen hunn, nach net frësch gemaach. An a verschidde Wunnenge muss mer wierklech o de Buedem frësch maachen, musst Iech och virstellen, mat de Rollstüll an esou weider. Dat heescht, do ginn d'Saachen och relativ schnell abiméiert an Är Sue wäerte mer wierklech benotze fir d'Renovatioun vun deenen Appartementen. Also och vu mir vum Häerzen e risege Merci. Mir brauche weider esou Leit wéi Dir. Merci. Ech hu Multiple Skleros. D'Tilly huet et ugedeit, ech hu se behandele gelooss zu Moskau. An zwar virun zwee Joer mat eng Stammzelltransplantatioun. An dat déngt. D'Madame Lynn Fohl erkläert, dass duerch d'Behandlung hir Situatioun besser ginn ass. Leider gëtt den extrem deieren Traitement vun der Krankekeess net rembourséiert. Ofschléissend goufen déi zwee Schecken iwwerreecht. Christian, war et direkt kloer, dass d'Stengeforter Guiden a Scouten sech fir d'Solidaritéitsaktioun fir akafen ze goen zur Verfügung stellen oder gouf et mat Momenter awer Zweifel wéinst der Gesondheet vun de Scouten? Wéi d'Coronakris ugaangen ass, ass zimlech séier op Facebook huet ee gesinn, dass Scoutsgruppe sech mobiliséiert hunn, fir esou eng BA op d'Been ze stellen. Du koume och schonn déi éischt Ufroe vun eise jonke Chef, Solle mer do nach matmaachen oder wéi solle mer eis do verhalen? Hunn ech dann elo mol probéiert bei eise Memberen esou duerchzeforschen, hu mer der genuch? An mir haten du denke ganz séier 20 bis 25 Jonker, déi sech engagéiere géinge fir do matzehëllefen. Du hu mer vun den LGS esou e Virdrock kritt, fir op Facebook kënne Reklamm ze maachen fir Flyer. Hu mer och du gemeet an wéi mer deen éischten online gesat hu, krute mer du den Uruff vum Sammy Wagner, ob mer net wéilten zesumme mat hinnen do matmaachen. Si hunn e Benevollegrupp an d'Deckelsbouke wären dann och bereet fir bei eis dann do matzemaachen. Ech hunn dat eng zimlech gutt Idee fonnt, well de Virdeel vun der ganzer Geschicht ass deen, den Cigl iwwerhëlt d'Facturatioun, d'Gemeng iwwerhëlt e bëssen d'Koordinatioun an hëlt d'Commanden op. An esou brauche mir och keng Sue virzestrecken an dat ass fir eis schonn e ganz grousse Virdeel. Wéi dass e Flyer vun der Gemeng gedréckt ginn an all déi 3 Parteie kruten hire Logo och drop gesat an du hunn et dann du lass goen. An et ass och zimlech séier du ugezu mat de Commanden. Am Becke hunn ech och e bësse mat der Angscht ze di kritt an ech hu mer och iwwerluet, ma mir stellen eis jo och e bëssen der Gefor selwer aus an ech schécke meng Scoutschef jo och an d'Geschäfter, mir kënnen eis jo och ustiechen. Du koum dann op eng Kéier esou d'Fro, soll ech dann elo mol kucken u Masken an un Desinfizéiermëttel an un Händschen ze kommen, wat du och net esou einfach war. Betreffend d'Gesondheet vun de Scouten hat Dir virun e puer Wochen en Opruff op Facebook gestart, fir u Masken ze kommen. War dës Aktioun erfollegräich? De Post op Facebook war een enormen Erfolleg. Knuerz nodeem ech den Opruff gemeet hat, ob een eis kéint Maske bitzen oder ob een der Masken doheem hätt, krut ech och schonn Äntwert. Meng Mailbox ass quasi explodéiert. Ech krut 700 mol den Post gedeelt an 70 Leit hu mer geschriwwen, wou ech mengen ech hätt 1000 där Maske kritt, wann ech se gewollt hätt. Ech wullt se awer net all, ech wullt der just esou vill wéi mär der brauchen, well Maske ginn iwwerall gebraucht an et ass elo net, datt mär se am Schaf do leien hunn, dodrëms geet et net. Dono hat ech nach enke e Message iwwer Facebook fir de Leit Merci ze soen. An dat wëll ech op dëser Plaz dann och nach enke soen. Ech wullt jiddwerengem Merci soen, deen eis do gehollef huet, well dat war, ech hätt dat ni erwaart, datt dat esou géing explodéieren. Wéi oft sinn d'Scouten am Schnëtt pro Woch oder souguer pro Dag fir d'Solidaritéitsaktioun ënnerwee an musst der laang am Supermarché an der Schlaang stoen oder an der Apdikt? Mär ginn 3 bis 4 Mol vun der Gemeng geschéckt, dat heescht wou mer eng Akafslëscht vun der Gemeng geschéckt kréien. Da gi mer och enke 3 bis 4 Mol den Dag, wou aner Leit eis froen, fir fir si akafen ze goen, aus iergendwelleche Grënn, an d'Apdikt oder an de Cactus oder an de Supermarché. Mä déi Saach mat der Rei ass ganz, ganz komesch gaangen. Déi éischt Kéier, wou ech dat Ganzt teste war, huet e frëndlechen Här aus dem Cactus mech direkt op d'Säit geruff an dee sot, Wann där hei, wann där Iech als Scout erkennbar gitt, loosst, braucht Dir net an der Rei hei ze stoen. A mir zéien dat och am Moment duerch. Mir ginn am Cactus ganz fein duerchgewénkt a mir brauche weider net ze stoen. Just an der Apdikt sti mer grad ewéi déi aner an der Rei. Gëtt et een oder méi Momenter, déi Iech bei dëser Aktioun an Erënnerung bleiwen? Déi besonnesch Momenter, déi hänke bleiwen, sinn déi, d'Frëndlechkeet vun de Leit. Wann een am Supermarché oder och an der Apdikt hei eng Fro huet, kriss gehollef. Du kriss gewisen, wou Saache leien, wann s de net fonnt hues. An de Keese kriss de gehollef. D'Dankbarkeet dono vun de Leit, wann s de däin Akeef ofginn hues. D'Leit sinn immens frou, dass de hinne gehollef hues. An um Schluss, wann s de heem fiers, dat Gefill vu Freed, déi s de och hues, dass de engem kunns hëllefen. Also dat si scho Momenter, déi wierklech engem hänke bleiwen. An dann eeben, dass mer esou vill Leit hunn, déi och bei eis am Grupp elo fir déi gutt Saach hei hëllefen, fir déi BA vum Corona. Wat erhofft oder wënscht Dir Iech fir d'Stengeforter Guiden a Scouten fir d'Zäit no der Kris? Ech wier frou wa mer eis Scoutscamps kéinten ofhalen, déi och elo schonn laang geplangt sinn. Am In an Ausland si scho Gruppen, déi elo schonn schonn viru Méint ugefaangen hunn dat Ganzt ze plangen, déi natierlech elo waarden op den Accord, däerfe mer oder däerfe mer net. Ech hoffen, dass mer aus där Kris e bëssen aus léieren an dass d'Scouten och dee Stellewäert behalen, dee se am Moment hunn. Mir stinn net mat sportleche Resultater an der Zeitung, mir maache kee Feier aus a mir spillen och keng Musek. Mir maache Scoutismus a mir hëllefen den anere Leit an ech hoffen. Dass d'Leit dat och elo emol eemol gesinn hunn an der Kris, dass mir dann och do sinn, wa mer gebraucht ginn, well ech mengen, dat hu mer gewisen. Waart Dir als Deckelsmouken och direkt derbäi fir dës Aktioun oder hutt Dir Iech och Gedanke gemaach ëm d'Gesondheet vun Äre Leit oder war et méi schwéier Är Leit ze motivéieren, vue dass d'Aktioun jo awer och gesondheetlech Risike mat sech bréngt? Also et war vun Ufank un zimlech kloer dat mer matmaachen. D'Fro war ebe just nach wéi vill mer maachen a wee vun eis alles matmécht. Lo si mer zu 4, also d'Lena, ech, d'Samantha an d'Julia a mir hunn dat da sou opgedeelt, een organiséiert wee wou fiert an dann nach ee fir kleng Betten a mir fuere meeschtens dann zu zwee an de Cactus an da liwwere mer dat direkt aus. Mee et war awer zimlech kloer, well mir sinn nach jonk, bei eis ass dat elo net sou wichteg an mir si wéi bei de Scouten a mir hunn dat awer wichteg fonnt. Wéi maacht Dir d'Iwwergab vun Äre Kommissioune, vue dass et jo heescht, keen direkte Kontakt hunn, respektiv zwee Meter Ofstand halen? Ma et ass am Fong ganz einfach, wa mer bei d'Leit kommen, mär schellen dann als éischt a stellen d'Tut schonn fäerdeg dohinner, wou dann och den Ziedel dran ass, dee se halt ënnerschreiwe mussen. An da soe mer hinnen halt, si mussen ënnerschreiwen an am beschten ass et, si ënnerschreiwen och ëmmer mat hirem eegene Bic. Bon, ech hunn zwar ëmmer mäin dobäi, wann een en net direkt parat hätt, mee soss klappt dat awer ganz gutt a mär probéieren halt och wierklech déi zwee Meter anzehalen. A wärenddeems mer bei de Leit sinn, hale mer och äis Händschen un an de Mundschutz. Wéi hutt Dir Iech beim Akafe geschützt? D'Stengeforter Guiden a Scouten haten op Facebook en Opruff gestart, fir u Masken ze kommen. Hutt Dir eppes Ähnleches gemeet oder wou sidd Der u Saache komm, fir Är Leit ze schützen? Ma mir krute vum Samantha Mundschutzer gebitzt an dunn hate mer och nach bei der Gemeng nogefrot, krute mer ganz Këschte mat Händschen, déi mer ëmmer am Cactus ugedo hunn a sou weider. An elo viru kuerzem krute mer dann och nach vun der FNEL e ganze Set mat Desinfektiounsmëttelen, staarken an jo, dat heescht am Fong hu mer genuch fir eis ze schütze gehat. Gouf et am Laf vun dëser Aktioun positiv oder vläicht esouguer negativ Erfarungen, déi Iech a besonnescher Erënnerung bleiwen? Ma am Allgemenge ass et esou, ech mengen, mär hu méi positiv Erfarunge gemaach wéi negativ, well et ass awer ëmmer schéi, wann ee bei d'Leit kënnt a se laachen hunn a se frou sinn, dat een dat Ganzt haut wierklech fir ee gemaach huet. A si sinn engem halt och all wierklech dankbar. An esou vun negative Erfahrunge kann ech just soen, dat et am Ufank e bëssi komplizéiert war mat de Commanden, well mär sinn dann an de Cactus komm, an d'Caissièren oder och an der Apdikt wossten net genau wéi dat geet mat den Ziedelen. An dann hu mer och heiansdo déi negativ Erfahrungen, dat de verschidde Leit e bëssen, soe mer emol, gestresst sinn, fir séier duerchzekommen. A vue que dat dat bei äis awer e bësse méi laang dauert mat de Commanden, well mir och deelweis fir 3, 4 Stoten zesummen akaf hunn, ass dat dann net ëmmer grad sou séier gaangen, wéi verschidde Leit et sech erhofft hunn. An heiansdo hate mer dann och Commanden, déi zimlech grouss waren, wou mer och net wierklech wossten, wou mer sollen ufänken oder déi deelweis net a sou propperer Handschrëft geschriwwe waren. An dat war da bësse schwéier, fir déi ze entzifferen. Wat erhofft Dir Iech allgemeng fir d'Zukunft a besonnesch fir d'Deckelsmouken? Ma mir wënschen eis am Fong, dat sech alles esou schnell wéi méiglech erëm normaliséiert an dat och kee vun deenen, wou mer elo ëmmer Commanden droe gaang sinn, erkrankt ass, well déi meescht Leit, déi kenne mer jo schonn, well mer scho méi oft do waren a wier komesch fir déi elo op eemol ni méi erëmzegesinn. An jo, dann och dat d'Scoute esou schnell wéi méiglech erëm opginn, och wann dat hei eng gutt Saach ass a mer trotzdem Beschäftegung hunn. Eng flott Initiativ hat de Gilles Brack geholl, dee wärend enger Rei Deeg mat senger Soundanlag pünktlech owes um 8 Auer e Lidd gespillt huet, fir alle Leit, déi sech fir hir Matmënschen asetzen, Merci ze soen. Hei e puer Impressiounen aus eiser Gemeng. All ëffentlech Plazen sinn ewéi ausgestuerwen. Flott Initiativ vun eisem Fierschter Marc Parries a senger Equipe aus dem Mirador. Si erhiewen Zuelen, wéi vill Leit sech zu Fouss, mam Vëlo, beim Lafen, mat oder ouni Mupp, jee no Alterskategorie a Geschlecht, an dëser Zäit duerch eis wonnerschéin Reserve naturelle Schwaarzenhaff beweegen. Eng weider lass war méindes moies schonn um 7 Auer am Centre Roudemer. Do huet d'Personal vun der Gemeng an aus der Maison Relais d'Enveloppe mat de Schutzmaske fäerdeg gemaach an nach de selwechten Dag un all d'Awunner ausgedeelt. Léif Matbiergerinnen, léif Matbierger, lescht Woch huet d'Regierung annoncéiert, dass am ganze Land d'Populatioun Maske verdeelt kritt. An déi Masken, déi sollen d'Gemenge vun haut, Méinden, un un d'Leit verdeelen. Dir kënnt Iech virstellen, déi onerwaarten Annonce, mee virun allem och dee kuerzen a serréierten Délai huet d'Gemengen alleguer am Land virun e grousse Kraftakt gestallt a selbstverständlech och bei eis hei zu Stengefort. Mir sinn direkt no der Annonce am Schäfferot zesummekomm an hunn déi néideg Schrëtt ënnerholl, fir eeben dës Aktioun en musique ze setzen. Eis Leit am Populatiounsbüro hunn dorops hin direkt Lëschten erstallt mat de Stroossennimm, mat den Hausnummeren, mat de Stéit a virun allem och, wat immens wichteg ass, der Composition de ménages, fir dass mer kënnen eng korrekt an efficace a richteg Verdeelung kënnen maachen. Gläichzäiteg hunn eis Aarbechter awer och de Centre Roudemer esou amenagéiert, dass en hei d'Leit déi néideg Ofstänn hunn, fir déi Masken a Päck kënnen zesummen ze maachen an dann och se fäerdeg ze maache fir eeben op de Wee fir bei Iech heem. Vun de Muere 7 Auer un sinn hei de gréissten Deel vun eisen Aarbechter, awer och e groussen Deel vum Personal vun der Maison Relais derbäi. An Dir gesitt dat am Hannergrond hei, déi Masken anzepaken, fir se dann op de Wee ze ginn. Ech wëllt dann awer och profitéieren, fir all deene Leit, déi hei bei der Aktioun, eisem ganze Personal, déi haut hei op der Plaz sinn, déi awer och elo am Virfeld schonn matgehollef hunn, fir dës Aktioun ëmzesetzen, e ganz, ganz grousse Merci soen fir hiren Asaz, well ouni si hätt déi Aktioun hei net kënnten esou séier an korrekt iwwert d'Bün goen. Mir sinn och zouversichtlech, mir wäerten héchstwahrscheinlech bis den Owend déi Masken alleguer un Iech verdeelt hunn, allerspéitstens vläicht bis mar de Mueren nach. Dann wäerte mer déi Aktioun ofgeschloss hunn. Do wou et net méiglech ass fir eis Leit, fir eis Aarbechter déi Masken ze deposéieren, hannerloossen si en Ziedel an da kënnen déi Leit sech op der Gemeng mellen an kréien och hir Masken dann heem bruecht. Hei ass elo eng Aktioun vun enger ganzer Rei vun Aktiounen, déi vun Ufank vun der Pandemie bei eis zu Stengefort an der Gemeng lafen. Mir bleift zum Schluss. Iech nach vläicht eemol un d'Devise ze erënneren, déi vun Ufank u vun der Pandemie gëllt an och elo nach gëllt, Bleift doheem, gitt net eraus, a wann Der musst erausgitt, gitt nëmme wann Der wierklech, wierklech musst erausgoen. An dann haalt Iech wannechgelift un déi Consignen, un déi sanitär Moossnamen, déi de Moment gëllen, fir datt Der och weiderhi bei beschter Gesondheet bleift. Merci. Moien. Déi jonk Musiker vun der Harmonie Klengbetten, déi als Hunneg Drëpp bekannt sinn, hunn wéi vill aner Musiker och e sougenanntenen flotten Home Concert gespillt. Wat leeft? Voilà, ech géif soen, et ass 6 Auer. Wann Der wëllt, Kolleeginnen a Kolleegen, géife mer ufänke mat eiser Sitzung. Ech begréissen awer och d'Press dohannen nach. Schéine gudden Owend. Mir hunn eis jo scho gesi gehat alleguer de Mueren hei, Kolleeginnen an Kolleegen. Dofir géif ech och vläicht direkt op den éischte Punkt agoen. D'Designatioun vun engem Lokal. Dir wësst, wann de Gemengerot net am Gemengesall stattfënnt, misst ee fir richteg eng Ufro maachen an dat muss och approuvéiert gi vum Ministère. Dat ass awer an enger Circulaire net esou, mee et ass awer net ganz kloer gesot ginn, wéi et ze handhaben ass. An dofir, déi meescht Gemengen hunn et bis dato esou gemaach, dass se et awer op den Ordre du jour gesat hunn an dann als éischte Punkt, wou de Gemengerot dann eben doriwwer ofstëmmt, fir dann ze kucken. Mee ech mengen, et ass u sech moutarde après dîner, vue dass mer schonn hei sëtzen, fir dervun ofzestëmmen, dass mer elo hei dëst als Sitzungssall haut huelen. Mee netdestotrotz géif ech awer soen, dass mer vläicht iwwer dee Punkt dann awer missten ofstëmmen. Jo, Jean-Marie. Jo, merci. Ech wollt just eppes Klenges soen dozou. Du hues eis de Moien an der Aarbechtssëtzung Merci gesot, dass mer als Oppositioun och zougesot hu fir hei déi Versammlung hei ze maachen. Et ass och richtig, mer hunn zougesot, nodeems wou d'CSV-Fraktioun awer proposéiert hat, fir dat Ganzt iwwer Telekonferenz ze maachen an wou wou s de dunn mer gesot hues, dass et awer technesch Problemer giffe ginn. Elo ass eis Fro natierlech, dat heiten wësse mer jo net, wéi laang dass dat dauert, ginn do vun der Gemeng aus geduecht, fir trotzdem hei dann Aménagementer ze maachen, dass een dat och kéint iwwer Telekonferenz maachen? Well fir eis ass et kloer, dass wann kleng Gemengen dat fäerdeg bréngen, misst eng Stengeforter Gemeng dat och fäerdeg bréngen, fir iwwer Telekonferenz ze maachen. An dat, mengen ech, ass e flotten Outil, dat een och soll ausschöpfen. Also dat ass ganz richteg. Ech géif dat och nach eemol widderhuelen, fir fir Iech Merci ze soen, sougutt der CSV-Fraktioun wéi och der DP-Fraktioun fir Är Zoustëmmung. Ech hunn och net gesot, datt et technesch schwiereg wär. Et ass méi komplizéiert. Mee de Problem, deen haaptsächlech besteet, dat ass, wann e Vote secret soll gemaach ginn. Dat ass iwwer Tele. Konferenz oder Visiokonferenz, wéi een se wëllt huelen, schwéier bis net méiglech. Där stinn zwar haut elo keng Punkten drop, mee där wäerten awer iergend eng Kéier drop kommen. Dann hu mer domadder e Problem. Anerwäerts gesinn ech awer elo net, dass dat sollt eng Saach vun der Onméiglechkeet sinn. En plus, wann een dann awer muss mat Pläng hantéieren, dat gëtt och relativ komplizéiert, fir déi ze weisen. Wa mer elo nëmmen Text hunn, dat kann een nach weisen, an ech mengen, Dir hutt den Dossier dann och virun Iech, do kënnt een, mee da musse mer kucken, dass mer wierklech De kompletten Dossier, wann esou Saache sinn, mat Pläng, mat allem drun und dran, och virun scannen, dass Der dat virun Hand hutt, well soss ass et schwéier, dat ze maachen. Mee et ass net ausgeschloss, dass mer dat awer kënne maachen. Voilà, dat gesot, géif ech awer dann elo emol froen, ob mer opgrond vun där sanitärer Kris Covid elo hei kënnen, ah, den Dan wollt och nach d'Wuert. Jo, Daniel. Jo, ech wollt nach ganz kuerz drop hiweisen, ech hoffen, dass déi Luuchten do nach méi besser ginn, well dës Säit am Sall gesäis de ganz schlecht, zumol wann s deng Dokumentatioun sollst liesen. Déi Säit geet et elo nach, esou laang wéi dobaussen hell ass. Mä ech wollt awer och drop opmierksam maachen, dass mer schonn am an engem aneren, mat enger anerer Kap, dat ech schonn dunn d'lescht Joer reklaméiert hat a lech opgefuerdert hutt, fir hei eng Kéier nom Geliiss ze kucken. Do hunn ech geäntwert kritt vun dir a vun den anere vum Schäfferot, dat wär virgesinn, dat kéim och. Mee ech stelle fest, dass mir nach ëmmer bei deem selwechte Glühlampen hei sëtzen, Punzen hei sëtzen an dass et net besser ass. An ech géif awer hoffen, dass mer nun, wa mer net op de Wee vun den Teleconferencë ginn, Mee mir eis hei virun treffen, dass dann awer zumindest d'Geliicht an der Rei ass. Selbstverständlech, dat ass ee vun de Punkten, déi mer awer da musse klären. Mee voilà, dat alles gesot, géif ech dann awer elo froen, ob mer, Marianne, hei deen éischte Punkt kéinte gutthalen, dat Lokal hei, wann et muss sinn, elo an Zukunft kënnen als Sitzungssall huelen. Den Dan, den Daniel. D'Anny, de Georges, den Tom, de Jean-Marie, de Sammy, den Andy, jo, an d'Sylvie. Très bien, da soen ech Iech villmools Merci an dann hätte mer dat gekläert. Wann Der erlaabt, vue dass mer elo bei der ganzer Problematik si vum, vun der sanitärer Kris an vum Covid 19, géif ech Iech vläicht direkt. e puer Informatioune ginn. Ech géif vläicht ganz vir ufänken. Déi éischt Diskussiounen am Schäfferot sinn donneschdes de fënnefte Mäerz gelaf, zesumme mam Michel Clement, wou et drëm gaangen ass, haaptsächlech fir den Télétravail kënnen ze organiséieren. Et sinn du déi al Laptoppe fit gemaach ginn derfir an et sinn och nei Laptoppe kaf ginn, fir dass mer do ageriicht wären, wann dat néideg wär. Dat ass awer du méi séier gaange wéi mer gemengt hunn. An vum 12 Mäerz ass du richteg lass gaangen. Du ass den Plan de continuité communale ëmgesat ginn, wat ënner anerem mat sech bruecht huet, dass mer vun Dënschdes de 17 Mäerz un d'Gemeng fir de Public zou haten an déi wichteg Saachen nëmmen op Rendez-vous do ofzeruffe waren. Mir hunn och mueres do nach den zwieleften déi lescht Krisesëtzung mat sämtleche Chefs de service gehat. Dat ass vun der Schwämm iwwer de Regieservice, iwwer d'Verwaltung, also sämtlech Servicer, de President vun der Schoul, grad esou gutt wéi d'Directrice vun der Maison relais, jiddweree war do vertratt, fir ze kucken, wéi mer dann elo kéinten do Viru kommen. Bon, bei de Beamte war et esou, dass opgedeelt ginn ass op Servicen, dass am Ufank emol een op der Gemeng war an een am Télétravail. Dat huet sech am herno awer geännert an vun der zweeter Woch un war gréisstendeels déi meescht Leit doheem. Do waren der och, déi eng Dispens haten, well se vulnerabel waren. Et waren der awer och, déi vum Congé familial profitéiert hunn. An et waren der awer regelméisseg och e puer wéineger awer op der Gemeng, fir dann Stellung ze halen, haaptsächlech och fir et de Populatiounsbüro geet oder fir aner Saachen ze maachen. Bon, wat elo dann d'Aarbechter ugeet, ass, do hu mer eng Note de service erausginn, dass d'Aarbechter an zwou Ekippe géiwe schaffen. Déi éischt Ekipp vu siwe mueres bis véierel fir 12 an déi zweet vu véierel op 12 bis 5 Auer. An ech hat dat och direkt, déi éischt Informatiounen hunn ech och dem Jean-Marie virugi gehat an dem Dan, fir datt si och sollte wëssen an Iech dat och sollte viruginn, wéi dat sollt lafen. Dee selwechten Dag, dat war dann donneschdes owes nach ëmmer den 12 Mäerz, hate mer dann och e puer, eng Rei vu Vertrieder vu Veräiner geruff, déi an der nächster Zukunft gréisser Manifestatiounen haten. Dat war virun allem D'Klengbettener Musek, déi deen aneren Dag d'Première vun hirem Theater sollten hunn. Dat war d'Stengeforter Musek, déi samschdes sollten de Galaconcert hunn. Et war och den Atletico, déi déi Woch drop sollten d'Kleederbourse hunn. An et war d'Armée Peres, déi och eng gréisser Manifestatioun sollten hunn. Déi Leit hate mer geruff a mir sinn eis ganz schnell eens ginn, dass déi Manifestatiounen da sollten net stattfannen an ofgesot ginn. Bon, mir hunn dann och de Veräiner déi do dee Moment do war, gesot, wa se scho Fräen haten, datt se emol sollen eng Demande maachen. Ech kommen awer do nach vläicht eemol drop zréck. Dee selwechte Moment sinn awer och all Manifestatioune vun der Gemeng ofgesot ginn. Ech wëll elo net se all opzielen, déi waren och, sinn och am Internet publizéiert ginn, mee do war ënner anerem Grouss Botz, et war d'Scheckiwwerreechung vum Chrëschtmaart, et war d'Nuit des Sports an esou weider an esou fort. Bon, den 13. Mäerz, den Dag dono, ass dann och e Flyer à tous les ménages gaangen vun deene Manifestatiounen, dass déi ofgesot sinn an dass dat och dann, dass dat och op den Internet gesat ginn ass. Des Weidere stoung op deem Flyer och, dass selbstverständlech och d'Schwämm, de wéinst de Circonstancen, déi ebe waren, och zou.